Ньурбаттан төрүттээх Раиса Капитоновна Руфова 80 саастаах диэтэххэ, олох эдэр-сэнэх эбээ. Тоҕус оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ улааппыт буолан ийэтигэр көмөлөһөн, балыстарын, бырааттарын барытын бүөбэйдээн, үөрэхтээх үтүө-мааны дьон оҥортообута. Кини түөрт уонтан тахса сыл ыстаастаах, алтыс разрядтаах асчыт, Ньурбаҕа, Бүлүүгэ улахан остолобуойдарга үлэлээбитэ. Кэлин Дьокуускайга Зоринка уһуйааҥҥа повардаабыта. Раиса Капитоновна иллэҥ эрэ буоллар быысапкалыыр, кини оҥоһуктарын киһи көрөн сөҕөн махтайар. Бастаан биһи маамабыт тигэр этэ. Гладигынан сабыны таҥаһы субуйан, таҥаһынан, лиэнтэлэринэн хантан ким эрэ лиэнтэтиттэн иһин быһан хаалбытыттан иһин маннык кини глади тигэр этэ. Онтон бу кэлин бэйэм сүүрбэ сааспар бу матроспун тикпитим. Хаһыакка баар этэ. Ол хаһыаттан көрөммүн. Ханда бокуойданныым иҥиннээтим даҕаны мин бу быысыпкабын тутабын. Быысыпкалаабатахпына сатаан туйбат диэн курдук буолар. Биһиги устар бөлөхпүт тиийбитигэр сахалыы лэппиэскэ халаачык буһара сылдьар этэ. Асчыт буолан олус түргэн, тарҕан туттуулаах, хаһан баҕарар ас астыырга хаһаайка үтүө санаалаах, настарыанньалаах астыахтаах диэн сүбэлиир. Оччоҕо аһын минньигэс уонна табыллар диир. Лэппиэскэбит буста, өр буолбат, кини начаас буһар. Хаха лэппиэскэтин оҥоробун постоянно. Доруоһалааҕын оҕолорго наһаа иһиэтэ сатаабаппын. Хастаабат кефир, үүт уонна сымыыт, уонна суода туус. Ону бурдук кыра бурдук. Элбэх туой ирдэбили көрдөөбөт. Эдэр оҕолор, эдэр кыргыттар ийэ маннык туохтахтарын сөп. Түргэн соҕус. Бабушка ласковая, бабушка добрая. Бабушка вкусно готовит. Онтон ытык кырдьаҕас Раиса Капитоновна киһи ис дууһата, санаата эдэр буоларыгар кистэлэҥнэрин уонна эдэр төрөппүттэргэ сүбэлэрин тиэрдэр. Мин эдэр хаһаайкаларга сүбэлиэм этэ, бириэмэҕиттин наһаа ити телефоннарга, оннукка-манныкка биэрбэккэ, дьиэҕэ тохтоон олорон, оҕолордоох киһи оҕолорго бу ону-маны көрдөрөн, холобур ити сиэннэрим тигэллэр, инньэннэн туттары билэллэр, кырыйары билэллэр. Ис дууһам миэнэ эдэр, олох эдэр курдук сананабын. Буна табаастарым бары эдэрдэр. Барым барытыттан маннык ааҕабын, төбө мэйиим үлэлиир, илиилэрим буоллаана хамныы сылдьаллар постоянно. Ол иһин буолуо баҕар. Кэлэннэр хата олох да кырдьыбат эбиккин диэн буолар. Кырыйбытым буолуо буоллаа дии. Өссө уһуннук олорорум буоллар, өссө үчүгэйи тугу эрэ айыахпын баҕарабын. Маннык оҕолорго хаалларан улахан сундуук оҥоттороммун, онно бабушкин сундуук диэхпин баҕарабын. Бартын хостоон таһааран дьэ маабым маннык гынар этэ диэн оҕолор туохтуохтара төрөппүттэрим. Оттон сиэннэр буоллааны бабушкин сундуук диэннэр көрүөхтэр этэ, кыргыттар буолунайдар. Ону таһааран, мин үчүгэй баагынан сундуук оҥорон бараммын ону тохтуохпун баҕарабын. Холобур буолар эйэҕэс эбээ алта оҕо истиҥ тапталлаах ийэтигэр дьоллоох киһи Раиса Капитоновнаҕа чэгиэн доруобуйаны, сиэннэрин тапталларыгар угуттанан уһун үйэни, баҕа санаа бастыҥын баҕарабыт. Евгения Арьянова, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай.